Rêve oublié de Stefan Zweig. 1900. Traduit par Pierre Deus. La villa était à l'aplomb de la mer. Les tranquilles allées, obombrées par les pins, respiraient du souffle puissant de l'air marin chargé de sel. Et une légère brise badinait sans repos autour des orangers, faisant parfois tomber une fleur colorée comme détachée par des doigts délicats. Les lointains sertis de soleil, collines où scintillaient de gracieuses villas comme des perles blanches, phares dressés tels une chandelle à quelques lieues de là, tout brillait dans des contours précis, mosaïques de lumière enchâssée dans l'azur profond de l'éther. La mer, où brillaient parfois au loin, très loin, des étincelles blanches, éclats des voilures de quelques bateaux solitaires, léchaient au rythme de ces vagues les degrés d'une terrasse où se dressait la villa, avance de s'enfoncer de plus en plus profondément dans la verdure d'un grand jardin alourdi par les ombres et se perdre dans le calme dormant du parc engourdi de silence. De la maison assoupie, écrasée par la canicule de cette matinée, un étroit chemin gravillonné conduisait comme une ligne blanche jusqu'à la fraîcheur d'un belvédère au pied duquel grondait sans répit l'assaut indompté des vagues, qui projetait de temps à autre une bruine scintillante qui se haussait dans la lumière éblouissante du soleil en une poussière adamantine aux éclats irisés. Les lumineuses saguées du soleil se brisaient ici contre les cimes des pins, serrées les unes contre les autres comme pour tenir des conciliabules, ou bien elles étaient retenues par un grand parasol japonais décoré de joyeuses silhouettes aux couleurs vives. À l'ombre de ce parasol, une femme était installée dans un confortable fauteuil en rotin, dont l'osier souple épousait les formes harmonieuses. Une de ses mains, fine et sans la moindre bague, pendait comme oubliée et jouait à caresser avec une douce volupté le pelage soyeux et brillant d'un chien, tandis que son autre main tenait un livre sur lequel des yeux sombres, aussi noirs qui semblaient retenir un sourire, concentraient une attention sans faille. C'étaient de grands yeux inquiets, dont la beauté était encore rehaussée par un éclat mat et voilé. Au demeurant, la forte attraction qui émanait de ce visage ovale et parfaitement dessiné n'était pas quelque chose de naturel et d'élémentaire, mais provenait de la mise en valeur raffinée de certains détails dont la beauté était soigneusement entretenue, avec une coquetterie qui n'en manquait ni d'application, ni de finesse. Le désordre apparemment négligé des boucles odorantes aux reflets brillants relevait de la construction savante d'une artiste. Quant au léger sourire qui faisait parfois frémir les lèvres au fil de la lecture, dévoilant l'émail des dents à la blancheur immaculée, il était le résultat de plusieurs années de recherche devant un miroir. Sourire devenu entre-temps un artifice étayé par l'habitude que plus rien ne pouvait prendre en défaut. Léger crissement sur le sable. Elle regarde, sans changer de position, comme un chat qui, allongé dans l'éblouissante et chaude lumière de soleil, cligne paresseusement des yeux et darde ses prunelles phosphorescentes vers la personne qui vient. Les pas se rapprochent plus vite. Un domestique, vêtu d'une livrée, s'arrête devant elle et lui remet une carte de visite avant de faire un pas en arrière et d'attendre. Elle lit le nom avec, sur son visage, cette expression d'étonnement que l'on a lorsqu'on est salué de façon très familière par un inconnu dans la rue. Pendant un instant, de petites rides viennent se creuser au-dessus des sourcils noirs et bien dessinés, en signe d'intense réflexion. Puis soudain, un éclat joyeux illumine tout son visage. Ses yeux pétillent une radieuse exubérance et elle repense à sa jeunesse, à ses jours depuis longtemps effacés, totalement oubliés, mais dont ce nom a réveillé en elle les images claires. Des silhouettes et des rêves reprennent forme avec l'évidence de la réalité. Ah oui, dit-elle en se rappelant soudain à la présence du domestique et en se tournant vers lui. Bien sûr, faites venir ce monsieur. Le domestique s'éloigna à pas déférents et discrets. Il y eut un silence l'espace d'une minute. Seul le vent continuait à chanter doucement dans les frondaisons qui ployaient sous l'or de midi. Puis soudain, un bruit de pas élastique crissant sur le gravier. Une ombre allongée vint frôler ses pieds et la haute silhouette d'un homme s'arrêta devant elle. Vivement, le cœur gonflé, elle s'était redressée sur son siège. Leurs yeux d'abord se rencontrèrent.
Il parcourut d'un rapide coup d'œil l'élégance de sa silhouette, tandis que chez elle, l'éclat du sourire légèrement ironique passait maintenant dans son regard. « C'est vraiment très aimable de votre part d'avoir encore pensé à moi, » dit-elle en lui tendant une main fine et soignée qu'il porta respectueusement à ses lèvres. « Madame, je vais être franc avec vous parce que cette rencontre a lieu après bien des années, et elle ne se reproduira pas, je le crains, avant de longues années. C'est davantage le fait du hasard si je suis ici. Le nom du propriétaire de ce château, sur lequel je me renseignais en raison de sa situation magnifique, a rappelé votre personne à mon souvenir. Et je suis donc, en fait, ici comme un homme conscient d'avoir commis une faute. Mais vous n'en êtes pas moins bienvenu, car moi aussi je n'ai pu me rappeler votre existence sur le moment, alors qu'elle fut pendant un temps assez significative pour moi. » Ils souriaient maintenant tous les deux. Le léger et doux parfum du premier amour de jeunesse, à peine avoué, avait ressurgi avec toute la douceur de son ivresse. Comme un rêve qui inspire au réveil une moue de dédain, alors même qu'on souhaiterait en faire encore ce rêve, le vivre. Ce beau rêve de l'inaccompli qui ne fait que désirer sans oser exiger, promettre sans donner. Ils continuèrent à parler, mais il y avait déjà cette chaleur dans leur voix, cette tendre familiarité, comme seul peut en produire un si tendre secret déjà à demi estompé. Avec des mots à peine appuyés ou un rire joyeux venait parfois égrener ces perles, ils parlèrent de choses passées, de poèmes oubliés, de fleurs fanées, de rubans perdus et détruits, de ces menus gages d'amour qu'ils avaient échangés dans la petite ville où ils avaient passé leur jeunesse. Des anciennes histoires qui, dans leur cœur, éveillaient pareil à des légendes englouties, des cloches longtemps muettes, étouffées sous la poussière, s'imprégnaient lentement, très lentement, d'une solennité douloureuse et lasse. L'écho de leur amour de jeunesse donnait à leur conversation une gravité profonde, presque triste. La voix mélancolique et basse de l'homme trembla un peu lorsqu'il dit « En Amérique, j'ai appris que vous étiez fiancés, à un moment où le mariage avait sans doute déjà eu lieu. » Elle ne répondit pas. Ses pensées étaient revenues 10 ans en arrière. En quelques longues minutes, un lourd silence pesa sur eux. Puis elle demanda d'une voix étouffée, presque sans timbre, « Qu'avez-vous pensé de moi à l'époque ?» Il leva les yeux, surpris. « Je peux vous le dire franchement, car demain je retourne dans ma nouvelle patrie. Je ne vous ai pas maudite, je n'ai pas connu le moment où je vous en ai voulu au point de prendre de folles résolutions. Car la vie avait déjà tempéré le brasier coloré de l'amour pour laisser place à la flamme incandescente de la sympathie. Je ne vous ai pas comprise, seulement plainte. » Une légère rougeur passa sur ses joues et l'éclat de ses yeux devint plus intense quand elle s'exclama sur un ton vif. « Plainte ? Moi ? Je ne vois pas pourquoi. » « Parce que je pensais à votre futur époux, cet homme insensible, uniquement attiré par l'argent et cherchant toujours à amasser davantage. Ne me contredisez pas, je ne veux pas le moins du monde offenser votre mari, que j'ai toujours respecté, et aussi parce que je pensais à vous, jeune fille, tel que je vous avais laissé. Parce que je ne pouvais vous imaginer, vous, la solitaire, la femme idéale qui n'avait que mépris ironique pour la routine du quotidien, devenir l'épouse honorable d'un individu commun. Et pourquoi l'aurais-je épousé si tout ce que vous dites est vrai ? Je ne savais pas exactement. Peut-être possédait-il des qualités cachées qui échappaient à un regard superficiel et ne se manifestaient que dans l'intimité d'une relation. Et ce fut pour moi une façon aisée de donner une réponse à cette énigme, car il y avait une chose à laquelle je ne pouvais et ne voulais pas croire. Et laquelle ? Que vous l'ayez pris pour son titre de comte et ses millions. C'était pour moi la seule chose impossible. Comme si elle n'avait pas entendu ces dernières paroles, tenant ses doigts contre la lumière du soleil, qui leur donnait une teinte d'un rose sombre pareil à l'intérieur d'un coquillage, elle regardait maintenant au loin, très loin, vers l'horizon vaporeux, là où le ciel plongeait son habit d'azur dans la sombre magnificence des flots. Lui aussi était perdu dans ses pensées, et il avait presque oublié ce qu'il venait de dire, lorsque soudain,
Légèrement détournée, elle déclara d'une voix à peine perceptible. Et pourtant, ce fut ainsi. Il la regarda étonné, presque effrayé. Elle s'était de nouveau appuyée contre le dossier de son fauteuil dans un mouvement lent qui mimait manifestement le calme, et sur un ton de tranquille mélancolie, d'une voix monotone, bougeant à peine les lèvres, elle poursuivit. Presque personne ne m'a comprise alors, quand je n'étais encore que la petite fille qui s'exprimait avec timidité. Et vous non plus, qui m'étiez pourtant si proche. Et peut-être moi non plus. J'y pense souvent et je ne comprends pas, car que savent-elles encore, les femmes, de leur âme qui aime croire au miracle, et dont les rêves sont comme des fleurs blanches, fragiles et délicates, emportées par le premier souffle de réalité. Et je n'étais pas comme toutes les autres jeunes filles qui rêvaient de héros virils et courageux, jeunes et vaillants, appelés à transformer leurs désirs et leurs quêtes en un bonheur flamboyant, leurs pressentiments secrets en un savoir qui rend heureux, les délivrant ainsi de cette souffrance confuse, trouble, insaisissable et pourtant bien présente qui projette son ombre sur la vie de jeune fille et devient de plus en plus sombre, menaçante et pesante. Tout cela je ne l'ai jamais connu. Mon âme voguait sur d'autres rêves, vers le bosquet sacré de l'avenir, caché par les brumes enveloppantes des jours futurs. Mes rêves n'étaient qu'à moi. Je rêvais toujours d'être fille de roi, comme on en voit dans les vieux livres de contes, de ces enfants qui jouent avec des pierreries scintillantes et rutillantes, dont les mains plongent dans l'éclat doré de trésors de légende et dont les grandes robes bouffantes sont d'une valeur inestimable. Je rêvais de luxe et de splendeur, parce que j'aimais les deux. Quel plaisir quand mes mains pouvaient effleurer en tremblant une étoffe soyeuse et bruissante, quand mes doigts pouvaient rester enfoncés comme en songe dans la douceur moelleuse d'un velours épais. J'étais heureuse quand je pouvais passer comme une chaîne des bijoux autour de mes doigts graciles, et tremblant de joie quand des pierres blanches brillaient dans le flot épais de ma chevelure, pareilles à des perles d'écume, et je n'avais pas de plus grand désir que de rester alangui dans les coussins moelleux d'une élégante calèche. À cette époque, j'étais saisi par une ivresse de beauté artistique qui me faisait mépriser toute forme de vie réelle. Je me détestais, comme je portais mes habits ordinaires, modestes et simples comme une nonne. Et je restais souvent des jours entiers cloîtré à la maison, parce que j'éprouvais une honte de moi-même dans tout ce que j'avais d'ordinaire. Je me réfugiais dans ma vilaine petite chambre, moi dont le plus beau rêve était de vivre seul au bord de la vaste mer, dans une propriété mariant l'art et la splendeur, de me promener dans de vertes allées ombreuses, où la bassesse de la vie industrieuse ne peut tendre ses griffes sales, où règne une paix sans partage, presque comme ici. Or, ce que voulaient mes rêves, mon mari me l'a donné. Et c'est justement parce qu'il est en mesure de le faire qu'il est devenu mon époux. Elle se tait, et son visage est enflammé d'une beauté de bacchante. L'éclat de ses yeux est devenu plus profond et menaçant, tandis que l'incarnat de ses joues ne cesse de s'embraser. Le silence est profond. Seul en contrebas, le chant monotone des vagues scintillantes qui viennent battre, en rythme, les marches de la terrasse, pareil à une poitrine aimée. Il dit alors à voix basse, comme pour lui-même, « Mais l'amour ?» Elle a entendu. Un léger sourire passe sur ses lèvres. « Avez-vous aujourd'hui encore conservé tous vos idéaux, tous ceux qui vous poussaient alors dans le vaste monde ? Ou sont-ils tous restés intacts ? Ou certains ont-ils péri, fanés ? Ou ne les a-t-on pas finalement arrachés violemment de votre cœur pour les jeter dans la boue ? Où ils ont été écrasés par les roues de milliers de voitures pressées d'atteindre le but de la vie ? Ou bien, n'en avez-vous perdu aucun ? » Il fait un signe de tête, morne, et garde le silence. Et soudain, il prend sa main, la porte à ses lèvres et l'embrasse sans un mot, puis dit avec chaleur, « Portez-vous bien. » Elle lui répond avec la même force et la même franchise. Elle n'éprouve aucune honte à avoir dévoilé à quelqu'un dont elle est restée étrangère pendant des années son secret le plus profond, et elle lui avoir montré son âme. Un sourire aux lèvres, elle le suit des yeux, et repense aux paroles qu'il a dites sur l'amour, et le passé vient de nouveau s'interposer entre elle et le présent, sans bruit, à pas de velours. Et soudain, elle se dit que celui-là aurait pu guider sa vie, et les pensées posent des couleurs sur cette idée étrange et subite.
Et lentement, très lentement, imperceptiblement, le sourire expire sur ses lèvres rêveuses.